в целом видео но сыӵе фотоконтент лэсьтонъя адямиосты ми кутӥськом. Но куинетӥез направление, кудӥныз ми тӥ доры чапак лыктӥм, со образовательной площадка. Мар бордын ужа куара огин, тодматэ Влад Степанов. Туннэ куараос Вавож ёросысь Ӟозлуд гуртысь школаын. Татчы люкаськизы ёросысь вить дышетсконниосысь 30 пиналъёс. Ваньзы соос удмурт блогеръёслэн школаязы пырисько. Пиналъёсын удмурт кылын видеороликъёс поттӥськом, передача «Улон берган». Пиналъёсмылэн но мылкыдзы вань, асьмелэн но мылкыдмы вань, но тодон-валанмы ӧжытгес. И таӵе семинаръёс туж кулэ вал милемлы. Пиналъёс ӟучомо, удмурт кылэз утён понна интернетын но мед луысал тросгес удмурт контент. Чапак та ӵектос улсын пиналъёс валаны кулэ удмурт кыл быгатэ чузъяськыны мерлыко вотэс бамъёсысь туала аръёсын шуыса. Удмурт блогеръёслэн школазы пиналъёслэсь блогинг удысын тодон-валанъёссэс будэтонлы, быгатонлыкъёссэс волятонлы сӥземын. Дышетон уж нуиське куинь ӧръёсъя: журналистика, СММ но туала видеоблог. Карину Кросс знаете ведь? Да. А, Егор Шип к нам, например, приезжал. СММ-ъя дышетэ Вера Трефилова, сое 100 сюрслэсь уно адямиос подписчикъёс лыдӟо. Пиналъёс Вераен ӵош удмуртлыко видео кылдытъялозы. Та проект улсын милям кылдозы отдельно видеоблогъёс но, отдельно тикток но. Со сяна ещё сётӥське гуртысь уж, мед нылпиос быгатозы вань тани теоретической тодонъёсты мед быгатозы нылпиос практикае но кутыны. Соин ик со понна сётӥське гуртысь уж. Куараос вуоно арняе удмурт блогингъя ӵектосэн Дэбес ёросэ потозы. Нош толалтэ проект улсын ик мылкыд карись удмурт пиналъёслы лагерь радъямын луоз. Отын пиналъёс кӧня ке интернет-шоу кылдытозы. Борис Петров, Вероника Ваулина, «Иворъёс».